assassin. Chaque matin, quand je me lève, une femme se dresse devant moi. Elle ressemble à tout ce qu'hier j'ai vu de l'univers. Le jour d'avant, j'ai pénétré dans cette chevelure, forêt profonde, forêt obscure, où poussent et s'entrelacent les branches de mes pensées. Et aux usines de la face, où mon ennemi matinal, on fondait et façonnait hier tous les métaux de mes paroles. Et dans ces points qui la défendent, masse de fonte impitoyable, je reconnais les marteaux pilons de ma volonté. Vos yeux sont mes alcools, et votre âme enivre ainsi qu'une eau de vie. Des clartés d'astres sous monstrueux focal brûlaient votre esprit sur ma nuit inassouvie. Je suis au bord de l'océan sur une plage, fin d'été. Je vois fuir les oiseaux de passage, les flots en allant ont laissé des lingots, les méduses d'argent. Ils passent des cargos. Sur l'horizon lointain, je cherche ses rimes, tandis que le vent meurt dans les pins maritimes. Je pense à Villequier, à arbres profonds et verts, à saint nom pareil aux spectateurs d'hiver. L'église, les tombeaux et l'hôtel des pilotes, où flotte le parfum des brunes matelotes. Les noirceurs de mon âme ont bien plus de saveur. Le soleil décline avec un air rêveur. Une vague meurtrie a pâli sur le sable. Ainsi mon sang se brise et mon cœur misérable, et déposant près des souvenirs noyés, les chouages vivants de mes amours choyés. Le silence jeté son manteau bleu d'arroi, il est sauvage et nu maintenant dans l'effroi de ce qui vit. Mais il lui défie à la tempête, qui chante et chante et chante ainsi qu'un grand poète. Comme une fumée rabattue. Je suis triste ce soir que le froid s'est grand triste. Les soldats chantent encore avant de remonter. Et tels qui vont mourir demain chantent ainsi que des enfants. D'autres l'air sérieux pluchent des salades. J'attends de nouveaux poux et de neuves alertes. J'espère tout le courage qu'il faut pour faire son devoir. J'attends la banquette de tir. J'attends le quart nocturne. J'attends que monte en moi la simplicité de mes grenadiers. J'attends le grog à la gnoule qui nous réchauffe dans les tranchées. La nuit descend comme une fumée rabattue. Les lièvres et les as bouquinent dans les guérets. La nuit descend comme un agenouillement. Et ceux qui vont mourir demain s'agenouillent humblement. L'ombre est douce sur la neige. La nuit descend sans sourire, ombre des temps qui précède et poursuit l'avenir.